shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la nna, tatut sak hkrun lam hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jai lang yang, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw na a kashu kasha hpe shaman chyeju shabyin ya ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw na a kun dinghku hpe shaman chyeju shabyin ya ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte maren asak hkrung ai kun dinghku hpe Karai Kasang gaw shagrau sharawt ai. Ya Shakawn Kungdaw 127 daw kaji 3 gaw, Dawi hkawhkam asak kaba sai, n-ngut n-jin wa sai majaw, shi a kasha Shawlumon hpe shaga la nna, hkawhkam aya tang ya shaloi, Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn ga rai nga, dai shaloi ka ai chyum daw rai nga ai. Hti yu ga, daw kaji 3 hta, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana n sin ai si shabrai zawn rai nga ai. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, da yaw, kana n sin ai si shabrai zawn rai nga ai. Gaja wa Karai Kasang jaw ai re ai, kashu kasha ngu ai gaw, dai majaw Karai Kasang jaw ai kashu kasha ni hpe anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte ni sharin achyin ya ra ai. Tinang a matsun maroi hpe hkan shangun na hta, Karai Kasang a matsun maroi hpe anhte hkan shangun ra ai. Tinang a ara hpe hkan shangun na hta, Karai Kasang a ara hpe hkan shangun ra ai. Rai yang, Karai Kasang gaw dai ma hpe shaman chyeju jaw ai. Dai ma a marang e kanu kawa ni myi man pa shangun ai ahkaw ahkang jaw ai. Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte n sharin ai, tinang a ra ai matsun maroi hku hkan shangun nna dai ma hten yang, Yesu Hkristu grai pawt ai ma sharin shut nna, ma ni hpe jahten kau yang, Madu Yesu Hkristu gaw, oh, li la htum rin nlung du hta noi nna, le sumhtung ai panglai hta jahkrat kau na ram Yesu Hkristu pawt ai, jahkrat kau na ging ai da lu, Chyum laika hta dan nga tsun ai. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe anhte n sharin shut na grai ahkyak ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ya Dawi hkawhkam gaw, shi gaw myihtoi mu re ai, hkawhkam mu re ai, sit wunji htuk mu re ai, shi bungli grai kyin ai ama ni hpe shi aten n lu jaw ai, shi kashu kasha law law lu ai, Karai Kasang a mungga de atsawm n lu sharin ai, dai majaw ama ni Dawi hkawhkam hpe myit n gap ai. Ya ma ni hpe atsawm n sharin ai majaw, Dawi hkawhkam gaw Yerusalem nawku htum, Yerusalem kaw na hprawng mat wa ra ai aba shalung hpe hprawng hkawm ra mat ai. Hpa majaw nga yang, kasha ni hpe mungga hte atsawm n lu sharin ai majaw, Dawi dai zawn re na hprawng hkawm ra ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe atsawm akawm n lu sharin kau yang, anhte mung kashu kasha ni hpe hkrit nna hprawng hkawm ra na lu, dai hpe anhte sadi ra ai. Mandalay kaw nna hkang num langai mi grai lu su ai, gumhpraw chyu tam mahkawm, gumhpraw chyu tam mahkawm, kashu kasha ni hpe tsawra myit n lu jaw ai. Ama ni kanu kawa ni hpe myit n gap ai, kanu kawa hpe ga htan na chyu nga ai. Kanu asak 50 jan sai ma ni myit n su na myit ru ai, tsi rung kaw du yang, hpa baw sa tsun a ta, kanu si na hpe la ai. Kanu hpe tsawra n re, kanu grai tam nna gumhpraw amwi hpe la na matu, garan la na matu, ma ni yawng hkra nga taw nga ai. Kanu machyi e hpe n tsang ai, azaw hkan kashun rai yu. Oh, shi gumhpraw gade tam tawn da timung, ma ni hpe atsawm n sharin ai majaw, tinang gumhpraw gade lu tim dai tam tawn da gumhpraw ni gaw, kaman lila sha rai mat ai, wa myit n pyaw ai hte wa ra ai. Dai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe atsawm agawm Karai Kasang a hkrung ai mungga hte sharin ra ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n sharin sai, kabai da sai nga sai yang, ma ni gaw kanu kawa ntsa hta tsawra myit n nga ai, kanu kawa ga madat ai, mare de manaw manang hte pyaw chye ai, mare de manaw manang hte pyaw chye ai ma gaw, kanu kawa ga madat ai, kanu kawa tsun ai ga hpe ahkyak n la ya ai. Mare de manaw manang ni tsun ai ga hpe madat ai. Mare de kanawn ai manaw manang ni gara de sa saw yang gara de hkan nang ai. Hpa majaw nga yang, manaw manang ni gaw tinang a kanu kawa zawn tsawra mat ai. Manaw manang n kaja hte hkrup jang, tinang kasha hten mat na, hpa majaw nga yang, kanu kawa ni ma hpe aten n jaw ai majaw re, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n sharin ai majaw re, ja gumhpraw chyu tam mahkawm, ja gumhpraw chyu tam mahkawm, ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, gumhpraw sen hkying sai mun billion, million, trillion mi lu yang lu u ga, kasha myit su n lu jang, kaman sha re ai. Kanu kawa pandung gaw kashu kasha ni myit su na matu re ai. Nang ja gumhpraw law law sen hkying sai mun billion, million, trillion, trillion na lu ai hta, myit su ai ama lu jang, dai hta grau nga ai. Yaw, dai ni nang ma myit su lu jang, kun dinghku yak timung, ma ni a marang kanu kawa ni pyaw ai, kanu kawa ni mung asak galu ai i, ma ni maka rawt n kap sai nga jang, myit n pyaw ai kanu kawa ni asak gadun ai. Dai gaw tinang galaw la ai lam sha rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai sali wunli hpe anhte atsawm agawm rai na, tsawra myit lu jaw hkra jaw ra ai. Ma ni hpe tsawra myit lu jaw hkra shakut u, aten jaw u, rai yang kanu kawa hte pyaw chye ai ma mare de n pyaw ai. angwi apyaw Karai Kasang a mungga hte asak hkrung chye na kanu kawa hpe myi man shapa ai ama ni byin na re. Ya kanu kawa tsawra myit n lu la ai ama ni, sumsaw shalaw ai, ala shalaw ai, anum shalaw ai, dai zawn e byin ai. Myit n dik chye ai, sumsaw ngut jang ai, ngut jang ai, ala mung ngai ngut jang nngai. Hpa majaw nga yang, kanu kawa tsawra myit n lu la ai majaw, tsawra myit a lam hpe n chye ai, masha ni kasha hpe matsan dum na n chye ai. Dai gaw kanu kawa n kaja ai majaw re. Rai tim, kanu kawa tsawra myit atsawm sha lu jaw ai ama gaw, kanu kawa hte galoi mung kap kap nga ai, sumsaw n shalaw ai, ala n shalaw ai, anum n shalaw ai, langai nga yang langai dinghku de chye ai, dai hku galaw ai kanu hku hta shaman chyeju byin ai. Na a majaw kashu kasha ni nhten za u ga, na a majaw kashu kasha ni shaman chyeju hkam la u ga. Tara Jahprang laika daw kaba 11 daw kaji 19 hta e, ga ndai hpe nanhte a nshu nsha ni hpe sharin achyin let, nta e dung nga yang mu, lam e hkawm sa yang mu, taw nga rawt wa yang mu, ga ndai a tsun nga lu na rit dai da. Ga ndai hpe Madu Yesu Hkristu matsun maroi Karai Kasang hkrung ai mungga hpe tsun ai rai nga ai. Ga ndai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na nshu nsha ni hpe sharin achyin u da, nta e dung nga yang mu da yaw, lam e hkawm sa yang mu da yaw, taw nga yang mu da yaw, galeng nga yang mu da yaw, rawt nga yang mu da, ma ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hpe sharin achyin u. Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin achyin jang, ma ni nhten ai. Ma ni hpe galoi ten kaw na sharin ra ngu yang, nkau mi 10 ning kaw na sharin yang ra mai nga. Nkau mi, naw kaba masai, gade ning na sharin yang mai ngu yang, 5 ning kaw yang kaja ai. Nkau mi gaw 3 ning kaw na mai ai, mungcyu jawng gaw atsawm sha lu sharin jang, ma ni nhten ai nga. Nkau mi gaw 2 ning kaw na nga, dai n jaw ai yaw, ma ni hpe sharin mayu sai nga jang, kanu num ni ma gun sai nga ai sai kaw na, ma ni hpe ma gun ai ten kaw na sharin ra ai. Ma gun ai ten hta nau hkum pawt, nau hkum shalu, la ni hpe nau hkum matsa, akyang nau hkum pru. Tinang ma gun ai ten hta matsa na chyu nga, akyang pru na chyu nga yang, dai ma hkum re ten hta ma ni hpe sharin taw sai. Ma shangai wa sai hte ma kanu sharin ya yawng ga chye shaga wa hte tsun ai ya, nkau ma ni ai shawp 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 nga chye shaga ai. Ga chye shaga wa hte hpa shawng tsun ta, lahprang na matsat shabat shawng tsun ai. Hpa majaw nga yang, kanu yan kawa nan, hkritung kaw nan nan, ma gun ai ten hta matsat shabat nga, matsa hkat, ga law hkat, ma ni hpe n sharin ra, dai n hkru n kaja shawng chye mat ai. Dai majaw ma gun sai kanu num ni, ma gun ai ten hta kachyi mi mu hkum pawt grai sharang u, ma gun ai ten hta akyu hpyi shaja u, Chyum laika hti shaja u, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn shaja u, Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, rai yang, dai nang ma hpe sharin nga chyalu rai sai. Ma shangai wa hte ma gaw nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ten na ma gun ai re ai majaw, dai ma gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa ai. Chyum laika mung alu lu chye hti wa na, akyu mung alu lu chye hpyi wa na, Karai Kasang hpe mung alu lu chye hkrit hkungga wa na, hpa majaw nga yang, ma gun ai ten kaw nna nan ma hpe Chyum laika hti sharin tawn da sai, akyu hpyi sharin tawn da sai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tawn da sai. Dai majaw gaw ma nan dai hku byin wa ai. Ma ngu ai ni hpe gaw anhte hkritung kaw nna nan anhte ni sharin ra ai, ngu nna tsun shadum mayu ai hku re. Tinang a ningrum ntau madu wa mu, tinang a madu jan yup wa shagu, tinang a ningrum ntau jan, madu jan a kan ntsa hta galoi mung ta mara na akyu hpyi ya u, kan kaw hpa wa jaw u, na a matu shaman chyeju byin na re ai. Anum ni mung galoi mung mahkawn ga tsun u, kan kaw masawp na, nu sha Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ma she rai nga ai, nu sha grai myit su nga u na, kan kaw masawp na galoi mung dai hku mahkawn ga tsun u, rai yang, tinang gun hku hta ngwi pyaw na, ama mung myit su sumnung sumdi ai byin na re. Ma gun ai ten hta pawt hkrai pawt hkat, matsat shabat nga tsun hkat ai jang, ama gaw kan kaw na nan matsat shabat ai, n hkru n kaja ai lam yawng hkra rawng taw sai majaw, anhte ni ma gun ai ten hta n hkru n kaja hpe koi gam ra ai, n se ai myit ni hpe tawn kau ra ai. Atsawm akawm Chyum laika hti shaja, akyu hpyi shaja na Karai Kasang kaw akyu hpyi ap shaja u, rai yang myit su ai ningbaw ningla shangai na re, ngu nna tsun shadum mayu ai hku re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hta e ma ni hpe gara hku sharin na lam ni grai rawng nga ai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 4 hta, nu wa ni e, nanhte a kashu kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum la ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Nu wa ni e, nanhte a kashu kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin achyin ai daru shadum ai lam hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte bau maka nga mu. Nu wa ni e, ma ni hpe masin hkum shapawt mu da yaw, sharin achyin ai daru sharin ai lam hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte bau maka nga mu. Tinang sharin shaga lam mahkra gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hte rai ra ai. Ma ni hpe mu, tsun nga na gaw ma ni hpe hkum shapawt nga, ma ni hpe n mai dagam ai. Ya nkau kanu kawa ni ma ni hpe shapawt ai. ma ni hpe shapawt jang, tinang sha machyi e, ya nkau kanu kawa ni ma ni hpe e hkyi ya kasha, gwi la kasha, tsa ya nga na dai hku tsun ai. Kaja wa tinang dai hku mahkawn ai hte maren kasha hkyi ya ya wa jang, kanu ni kawa ni myit ru ra, tsa ya ya wa jang, kanu ni kawa ni myit ru ya, mawhpyi nga mahkawn ai, mawhpyi nga matsa ai, mawhpyi byin wa jang, kanu kawa ni sha myit ru ra ai. Dai gaw n hkru n kaja mahkawn ai ga tinang sha lu ai re. Ya nkau kanu kawa ni ma ni hpe pawt mayu yang, nye chyu ahtum dat na lu, lasa si na lu nga. Dai hku mahkawn na, kashu kasha ni dai hku tsawra lahtum na si mat yang, lasa si na ngu na matsa yang, kashu kasha ni dai hku byin yang, tinang sha hkam sha ra, tinang sai daw sai jen sha re majaw, anhte ma ni hpe anhte ni gaw mahkawn ga tsun ra ai, kaja ai ga tsun ra ai, n mai shapawt ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte maren sharin achyin jang, kashu kasha ni myit su sumnung sumdi jang, kanu kawa ni myit pyaw na, kanu kawa ni myit pyaw jang, ma ni mung kanu kawa ni shaman ya marang e shaman chyeju lu la na, tinang gaw ma ni hpe atsawm akawm n sharin, ma ni myit n su jang gaw bai matsa, matsa na ma ni bai grau n mai jang gaw, kanu kawa ni myit bai n pyaw, asak bai grau kadun. Dai gaw kadai galaw la ai rai ngu yang, kanu kawa ni sha galaw la ai re. Ma ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang nan atsawm akawm bau maka ra ai. Ga Shagawp laika hta hpa tsun a ta nga yang, kashu kasha ni gaw kanu kawa ni a janmau rai nga ai, asak kaba ai ni a janmau rai nga ai, nga na tsun ai. Rai nga ai, ama ni kaba wa sai nga jang, shara dai wa na kanu yan kawa rai nga nga lam hkan e mu yang, masha ni hkungga ai. Tinang a kashu kasha ni hkyi ya yu hpe tsa ya ya sai nga jang, ra hkyi ya wa kanu yan kawa le, u tsa ya kanu yan kawa le, dahku jabu wa kanu yan kawa le nga. Dai majaw tinang kashu kasha ni myi man pa jang, kanu kawa ni yawng hkra myi man pa ai. Dai majaw tinang kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte bau maka ga, dagam dala n tsun ga, dagam dala tsun yang tinang kashu kasha ni sha machyi hkrum ai. Kanu kawa ni a ga grai kang e, byin u ga nga jang byin ai, shaman chyeju lu u ga nga jang ma ni lu ai. Kanu kawa ni law law mahkawn, kanu kawa ni law law ma ni hpe shaman ya jang, ma ni shaman chyeju lu wa jang, kanu kawa sha pyaw na rai nga, kanu kawa sha ngawn na rai nga, kanu kawa sha myi man pa na rai nga ai. Kashu kasha ni hpe n kawn n sawn tsun jang, myi man hten jang, kanu kawa sha myi man hten na, kanu kawa sha myi man sum na re. Dai majaw anhte a asak hkrun lam hta kashu kasha ni hpe atsawm agawm Karai Kasang a hkrung ai mungga hte rau anhte ni sharin shaga re yang gaw, tinang a kashu kasha ni lam n myit na re, lam n shai na re, ngu na mung n-gun jaw mayu ai hku re ai. Ya, Ga Shagawp laika daw kaba 22, daw kaji 6 hta, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n myit na ra ai, nga nga. Ma kaji hpe hta shi hkan mai ai lam hta mungga hte sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n myit na ra ai. Shi hkan mai lam Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin ra ai. Tinang a ra sha n mai tawk bang, nang gaw sara wun byin nan byin ra ai, nang gaw hpung up nan byin nan byin ra ai, ngu ai n rai, n mai ai. Shi myit lawm ai magam bungli Karai Kasang hkrung ai mungga hte shi a na ya u, Karai Kasang shi hpe chye lang na re. Ama ni yawng gaw shangai wa kaw nna shi a parami hte shi sa wa chyalu rai sai. Rai timung, tinang gaw law law mahkawn yang, mahkawn ai ga gaw n shut ai, ngu na tsun mayu ai. Tinang a ra ai hku ma ni hpe n mai sharin ai, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe sharin ra ai, ma ni hpa myit lawm ai hpe ma ni hpe san ra ai, dai hku san nna galaw sharin rai yang, awng dang na re ai. Naingan yi tama galaw ai wa, naingan yi tama hta Karai Kasang shaman ya na gumsen magam du yang du mat na n rai ni? Hpung shara myit lawm ai wa, galaw sharin u, Karai Kasang gaw PhD, chyum jawng up, ginwang up, ginjaw up, mungkan ning kaba pat taya haw sha ni byin wa na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Sara wun byin shangun mayu ai, ma byin mayu nga jang, hkan ya u, kaja wa shi hpe Karai Kasang grau htum ai, mungdan hta aji sung sara wun mung Karai Kasang shagrau sharawt na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ama ni mahkawn hkawn wa sai nga jang, mungga hte sharin u, mungga hte sharin ai ma hpe tinang mai kam ai. Kanu kawa hte rau ep ep nga na Karai Kasang hkrung ai mungga hkam la ai wa gaw, shinggan hkan ai mung n chye lagu yup hkawm ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Tinang ra ai ni hte n mai jaw sha ai, ma shi ra ai la u ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang rai sai, dai hku ngu tsun ra, ma e, nang dai wa hte n mai la lu, ra wa hte n mai la ngu na, anhte tsun na malai, ma e, nu sha la ra na, num gaw, nu sha la ai na, ma gaw, wa sha la ai na, num gaw, wa sha la ai na, kahkri la gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai, Karai Kasang hpe tsawra ai wa rai ra ai, ngu tsun jang rai sai, ma ni hpe dai hku ngu tsun jang rai sai, nang wora hte myit n hkrum, dai myit n hkrum, dai hku n mai galaw ai, shi ra ai lam hta e, Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte ni sharin ra ai, shing rai yang dingla yang tim shi lam n dam na ra ai, lam n yit na ra ai, kahprai kashai n rai na ra ai, ngu na tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte shi myit ai Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte sharin nna, asak hkrung yang, anhte shaman chyu hkam la na ra ai. ma kaji hpe shi hkan mai ai lam rai nga, shi hkan mai ai lam hta sharin yu, yang anhte shaman jaw hkam la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Tinang a kashu kasha ni hpa sha wa jaw timung, mahkawn ga tsun na sha ya u, shaman ga tsun na sha ya u, rai yang Karai Kasang shaman ya na re. Sara na nu gaw, sara muk htuk mi sha wa jaw timung, i, grai chye shakawn sha la law, nusha e, nusha myit su la ai, kanu hpe grai chye kabu shangun ai, grau nna galu kaba wa u ga, grau nna chyeju hkam la lu ga, grau nna lu kabu shangun u ga nga, anu grai chye shakawn sha ya ai, hpa sha wa jaw timung, labu ni hta mari ya timung, grai kabu ai, hpung zawn re hta mari ya timung, grai chye kabu ai, hpa sha timung, jaw timung chye kabu sha ya, anu dai hku mahkawn ga tsun ya, anau ni shaman chyeju hkam la ai, kanu kawa shaman ga gaw chyeju grai hpring ai, dai majaw anhte ma ni hpe law law shaman ya ga, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re ai. Ama langai mi tsang shi awng sai, dak su awng sai, dai majaw, myu ga de gumhpraw sa ta ma, nampat langai lu ai gumhpraw hte shi dum nta de wa ai, kanu yan kawa hpe kabu shangun nga na, kanu yan kawa gaw asak agut gu sai, asak kaba sai majaw, nga chyu ni, amuk ni, n-gun rawng wa ai, baw, woba tin ni amyu myu la wa ai, kawa wa hpe wa jaw ai, awa, nu yan wa asak kaba sai majaw, awa na matu kumhpa ndai ra lungji ni jaw ai, kawa gaw, wa ra de baw n re goi, wa gaw tsa hpraw, nga, ma grai myit n pyaw ai, nu wa sa su, nu wa jaw su nga, ama kumhpa hpai na kanu kaw shang kaw na, nu hpe wa jaw ai, gumhpum apup nna, anu e ma gumhpraw nampat langai lu ai ja gumhpraw hte anu hpe labu mari ya ai, ndai nga chyu ni hpyaw lu, woba tin ni hpyaw lu nga, kanu hpe wa tsun shawng, kanu grai kabu ai, manu mana kabu nna, kanu shaman ya, anu sha myit su la ai, grai byin la ai, grai ram la ai, kanu hpe chye kabu shangun nga, ma hpe shaman ya, yaw ma mung kanu wa kaw na shaman chyeju ra ai majaw, hpang kalang gaw tsa wa mari jaw ai. Ma ni mu, kawa na shaman chyeju lu mayu re nga dai hku re. Dai ni anhte kawa tai ai ni mung grai sadi na re, ya ndai zawn e na, kashu kasha ni hpe tsa sa la shangun ai zawn e, salik sa la shangun ai zawn e, kaga kumhpa wa jang n chye kabu ai kawa ni, atsa mari jaw sha chye kabu ai kawa ni, gade she nga nga tawng, tinang ngu dai zawn e kawa kaw n lamat hkra, tinang shakut ga, ngu na tsun mayu ai. Ma ni myi man pa hkra tinang galaw ra ai, ma ni mahkawn hkawn wa sai, shabang brang wa sai nga jang, kanu kawa ni mung salik saru ka ni hkum lu, atsawm wa gaw ma ni myi man pa hkra nga ya u. Dai hku galaw gaw, tinang kashu kasha ni shaman chyeju hkam la jang, kanu kawa sha pyaw na re, kanu kawa sha ngawn na re, kanu kawa sha nyam na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte sak hkrung nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte ma ni hpe sharin shaga yang, Karai Kasang anhte gun nagu hpe shaman ya na re ai. Kashu kasha jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum nna asak hkrung nga ga, ma ni a matu galoi ma shaman ga tsun akyu hpyi ya ga, mahkawn ga tsun ga, rai yang, na kashu kasha ni hpe Karai Kasang shaman ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Yehowa nang hpe shaman ya nna hpaw sin nga u ga, Yehowa nang hpe shi a myi man ninghtoi jahtoi ya nna matsan dum nga u ga, Yehowa nang hpe mada mara nna ngwipyaw shangun nga u ga, Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ga bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11405 re. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 11405 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11405 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala mungga lai she galaw ai hku nna sasana galaw u ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.